Bapaq, amaq, mamiq te taoq tekoloq. Dendeq to lampak nae. Laguq nane zaman wah akhir zaman. Lueqan piaq dengan toaq jari beronas. Lueqan piaq dengan toaq jari nyapu. Lueqan piaq dengan toaq jari babu. Wa na'udzubillah min zalik. Ie tande-tande akhir zaman dait kiamat. Sai-sai mele merari, sai-sai mele rapet jodoh, amalang surat Alam Nasroh. Pire kali ente amalang? Selese solat niki lime kali. Qabiltu ijazah, coba. Qabiltu ijazah, coba. Laguq mun bedoe semame engkah. Ha? Saq tang boyan ni saq bebalu kance saq dedare inges. Qabiltu ijazah, coba. Al-Fatihah. Wabarakatuh. Kompakan sekediq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina ya maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ilahi azhir ala zahir qalbi sultan la ilaha illallah. Wa haqqiq batin bi ihatati la ilaha illallah. Allahumma fi maraibi wujudika bisuhudika hatta ghaira af'alika wa sifatika bin nur wajhikal haq. La ilaha illallah. Ilahi antal maqsud, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa ridhaka matlub, ihdinas siratal mustaqim. A'tini mahabbataka siratal an'amta alaihim. Wa ma'rifataka ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jamaah yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan tiang ngiring panjang umur, dimurahkan rezeki, dibukakan segala keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tuntunan Nabi besar Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah, ya Allah. Walhamdulillah. Wallahu akbar. Mule jatin Deside Allah saq wajib tesembah, saq wajib tejunjung, saq wajib tekangen, saq wajib tetunah kangen. Ie ampoqn teparan maraq basen kalam ulama, mahabbatullah. Selawat dan salam daweg tiang ngiring ojok Manusie saq paling sempurne, paling ganteng, paling ndeqne bedoe dose, yaitu Baginda Nabi Besar Muhammad. Nabi Besar Muhammad. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، الله، الله، واغفر لنا ما مضى يا واسع محمد أشرف الأعراب والعجم. محمد غير من أمسى لمقتحم. Dawek. Maula, ya Rasulullah, ya Habibullah, berikanlah keberkahanmu, ya Rasulullah. Berikanlah syafaatmu, ya Rasulullah, untuk umat-umatmu yang lupa, yang lalai, ya Baginda Rasulullah. Cabutlah, angkatlah penyakitnya. Berikanlah rezeki, ya Allah. Berikanlah, bukakanlah keberkahan zahir dan batin melalui solawatmu, ya Rasulullah. على حبيبك خير الخلق كلهم. Jamaah yang dimuliakan Allah, pelinggih cinta ndeq leq Allah Taala? Cinta leq Baginda Rasul? Muq pade jagaq-jagaq solawat, nggih. Solawat niki adalah ruh daripada ibadah. Sai-sai bace solawat, araq sopoq, araq sekali ente bace solawat, maka Allah Subhanahu wa Taala baceang te niki 10 kali. Angkaq namun taq ngiring, nggih, bace solawat, bace kalimat tauhid, harus naraq kalimah Rasul. Mbe contoh, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ye bukti cinte pelungguh sami niki oleh Allah Taala, oleh Baginda Nabi Besar Muhammad. Angkaq dendeq lueq lalo ilmun tesilaq. Laguq ie entan tajahang aten teniki, adeq kuat ojok Allah, adeq kuat ojok Baginda Rasulullah, make pelungguh sami niki selamet. Dendeq saq lueq doang ilmun laguq ndeq tebekti leq Allah Taala kance Rasulullah, make jati ndeq selamet. Sallu ala Nabi Muhammad. Subhanallah, tumben dang buka pengajian oleq Semparu niki. Mudah-mudahan saq girang tundang malik dah. Karena leq hawen mangkin musim panas, laguq wah jaq bace solawat, muq damenen, nggih. Aten saq gedek niki sabaren. Aden tegirang silingkah tegedek dah. Karena apa? Berkah solawat, berkah kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Yang dewek hormati para tokoh masyarakat, tokoh adat, para syarifah, para habib, yang tiang hormati aparatur desa, kepala desa, RT, kadus, yang tiang hormati aparatur negara, TNI, Polri. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala panjangkan umur, dimurahkan rezeki, dikuatkan iman, Islam, tauhid, dan ma'rifat. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, saq semangkinan sore niki, tiang buka berembe pondasi leq dalem iman, Islam, ihsan, tauhid, dait ma'rifat. Jamaah yang dimuliakan Allah, embe perjalanan leq dalem dunie seni, napi tujuan te irup, napi tujuan te uleq, niki semata-mata untuk Allah, untuk Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pun sering tesebut oleh kalimah istirja, jari, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Jamaah yang dimuliakan Allah, maka jati saq aran manusie ni dendeq pade bingung, dendeq pade bingung, dendeq pade kepunsaq, dendeq pade ragu, namun wah inget Allah. Jari, ajahange az-zahir wal batil. Ajahange zahir ni, tuntut zahir seni, tuntut batin seni, mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala kance Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jari, namun tuah terbiasa ajahange zahir batin teniki rindu ojok Allah, rindu ojok Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari, ie sebagian daripada iman. Iman seno penyeduq kenen. Penyaduq kenen. Paham side? Penyaduq sedun oleq Allah, sedun oleq Nabi. Iman seno penyaduq, Islam enu jari keselametan. Sai piaq Islam niki, jamaah yang dimuliakan Allah? Allah Ta'ala, "Inna dina indallahul qulil Islam." Islam enu ndeq tepiaq siq manusie, melainkan Allah. Ya ampun, Islam ni ndeq bau tesedaq. Berembe-rembe entanen, tesedaq ndeq bau sere kumpul, sere kuat niki. Paham side? Islam niki adalah keselamatan, namun tauhid seno ie tao besopoq ruen keyakinan tojok Allah kance Baginda Nabi Besar Muhammad. Nano, ie kenen tauhid, adeq besopoq ruen zat Allah Azza wa Jal. Sengaq namun ndeq naraq Allah Ta'ala leq dalem diriq te jamaah, mu berembe tentan. Ndeq nini, ye ampun base leq dalem Al-Qur'an, napi basen Allah Ta'ala? "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Mbe-mbe taoq ye kutun taoq, manik Allah Ta'ala. Ha ni. Ngantok ke jamaah? Namun ngantok jaq tuleq. Jamaah. Laguq saq lueq nonton jani jamaah bini doang, mbe-mbe tutang ngaji jamaah bini doang. Mbe jamaah laki jauq nyebon ruen ya. Sang lalun harian jagan deh. Jamaah yang dimuliakan Allah. Nggih, jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tauhid seno ilmu mempelajari tentang keesaan Allah. Nggih, zat, sifat, af'al, asma. Allah seno, Desida Allah seno ahad. Ndeq kanggo due, ndeq kanggo telu, melainkan sopoq. Namun bahasa pengkores, sekeq base. Wujud aran Allah Ta'ala mustahil ndeq naraq. Tande naraq Allah Ta'ala bahru sekalian alam. Nano. Angkaq mun tegirang ngaji jaq ketaon tekenen. Dendeq tetao laguq girang tengaji. Meno. Jari sai-sai girang ngaji, telengoq para ulama, telengoq para tuan guru, telengoq para mursyid. Masya Allah. Jari keberkahan tebukaq oleq Desa Semparu seni. Keberkahan tebukaq oleq Desa Semparu seni, dusun seni tebukaq. Nggih. Maka yang tecabut ruen segala bala, bala fitnah, bala penyakit, bih tecabut siq malaikat niki ta. Angkaq iya ampoq, namun tegirang ngaji niki, jari irup selapuq ruen iman, Islam, ihsan, tauhid, dait ma'rifat. Jamaah yang dimuliakan Allah, baru nengkah tauhid. Nah, lanjut malik tempoh naran ihsan. Napi maknan ihsan seno? Adeq tao terima ya ape saq ya tebeng siq Allah Ta'ala. Nu jage penyusah jage harus tao terima. Nendeq saq demen seneng doang, ih, lueq kepeng, culuk leq Allah Ta'ala. Bare demen saq tuji penyusah jam, mu nangis nengkerak. Eh, selapuq tetangge ketaon. Ah, mun tejari hamban Allah Ta'ala saq takwe no, namun tecurhat no, Allah lain tecurhat. Ya ampoq pelueq sembahyang malem, sembahyang taubat, hajat, napi saq kemeleq te leq Allah Ta'ala no tebeng. Laguq namun ndeq terimaq doen saq pertame no tesabar, nggih. Jamaah, siap dah sabar? Laun ndeq jaq tebeng siq Allah Ta'ala, Allah Ta'ala kerumunan. Eh, neneq kaji. Pade maraq mako, nggih. Namun tebeng untung, sepi sedese ndeq naraq dengan ketaon. Coba rugi jaq sedese ketaon niki. Ya ampoq ta periksa ate, harus ta tetu-tetu beriman oleq Allah Ta'ala, harus tetu-tetu beriman ojok Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu. Baginda Nabi Besar Muhammad. Nah. Jari, ape maknen iman saq sebenar? Ndeq kanggo bekeranaq. Nggih. Ndeq kanggo bekeranaq kecuali karena Allah. Ni demen taek araq seminggu oleq masjid. Muq adeq saq tempoh-tempoh ali munin teparan ojok masjid. Eh, bareh sebut kebae ku tetep doang ojok masjid base. Ndeq kanggo maraq niki jamaah nggih. Harus temelangkah kanan niki la ilaha illallah. Langan kiri niki Muhammadur Rasulullah. Namun ajong kanan tesenun Allah, namun ajong kiri tesenun Muhammadur Rasulullah. Napi unin ajon? Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad. Jamaah, paham? Nu base najong, namun berajong jok kanan. Ni adeq saq kene gaye lah, mau maraq artis entan berajong dah. Jamaah yang dimuliakan Allah, kembali jok ihsan niki adeq tetu-tetu jari manusie saq sejati. Mbe kenan manusie saq sejati? Manusie saq man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Manusie saq kenal diriqne baruq kenal Allah. Ia ampun tesebut oleh Awaluddin Ma'rifatullah senun, namun tebait leq dalem kitab, jari adeq tao-tao pedasang Allah Taala. Berembe entan tepedasang Allah Taala, adeq tao pekelin saq miaq kance ite saq tepiaq. Pedas. Namun saq miaq niki jamaah, ie saq bersifat qadim unin teparan. Ape makne qadim? Ndeq naraq kekurangan Deside Allah Taala. Namun saq tepiaq ni jaq, ie teparan aran bahru obah, mena. Pedas. Saq teparan aran bahru obah, wah naraq, wah ndeq naraq, wah sakit, wah sehat, wah susah, wah seneng, wah keleleq, wah bacuq. Bocong bae biwih. Cobaq pas saq susah no, ento tinget Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Baruq tecemoh gitaq. Ni demen susah muq bacung. Bacuq ngomeh. Ndeq neman bae petaik naek kanan siq semamaq. Ngomeh. Ndakaq meno meleq sorge. Kunci sorge to leq lampak nain semamaq, ntao. Namun wah merariq. Namun ndeqman merariq to lampak nain inaq. Eh, jamaah, dendeq pade sombong. Jamaah yang dimuliakan Allah, berembe-rembe kesugih leq dunie senin, laguq pesiaq-siaq eke inaq amaq te, wa na'udzubillah min zalik. Angkaq mumbau jaq silaq. Bapaq, amaq, mamiq, te taoq tekoloq. Dendeq to lampak nae. Laguq nane zaman wah akhir zaman. Lueqan piaq dengan toaq jari beronas. Lueqan piaq dengan toaq jari nyapu. Lueqan piaq dengan toaq jari babu. Wa na'udzubillah min zalik. Ie tande-tande akhir zaman dait kiamat. Pedas. Namun mele seneng Allah Taala kance Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, harus pade taat zahir batin ojok dengan toaq. Karena dengan toaq niki adalah wakil Deside Allah Taala leq bawon dunie niki. Inaq, mamiq, Jamaah yang dimuliakan Allah. Jari, namun mele tebukaq aras Deside Allah penuh dengan keberkahan, napi pekayunan tebeng siq Allah Taala, make dendeq jauq-jauq oleh ibu bapaq. Jelas? Reden dengan toaq tenu sesuai dengan reden dengan toaq atene bareh. Ane. Namun rede dengan toaq berarti reden Allah Taala. Laguq namun ndeq rede dengan toaq, pasti Baginda Rasulullah. Ya Allah, benge jiwa maraq Rasulullah. Ya Allah, benge kecerdasan maraq Baginda Rasulullah. Ye ntan tedoa anak. Dendeq tesaq kena, ya Allah, mudahan telamper uni. Aran saq meno? Aran saq meno? Ndaq. Jari mokbula terkabul doa dengan toaq niki, dakaq njaq angen nunas jok Allah Taala. Ane. Jagaq-jagaq entan tunasang bija jari. Jamaah? Paham sini? Jari dendeq saq meriq asemendaq, mudah-mudahan tetabrak bare sugun bijan tetabrak. Musaq jari susah dengan to? Ya Allah, wa na'udzubillah min zalik. Nah, jari ebeng kemuliaan untuk anak tendah menuju antan tesili nggih, menuju kanak ndeq tekanggo durhaka lalo. Nggih. Jari yampuk nggih tepelihara oleh engkodeq sampai dewasa, yampuk ajah bijen teniki dende ajah si kepeng, dende ajah si harte, dende ajah si manje. Ha? Berembe ndan ajah bijen teniki? Ajah adeq adabul minal ilmi. Adab juluq barun ilmu. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi perlu mangkin akhir zaman. Oh, anak sembahyang zohor ndeqman baik. Tunggu dulu mama, tiang nyekelot TikTok, TikTok. TikTok gawe sembahyang zohor ndeq neman. Laguq mumbau jadi ndeq pada kecanduan sitik, ngoneq-ngoneq tegetok debare. Jamaah, araq kecanduan siq TikTok? Saq aran TikTok niki subhanallah, mele tinges inges. Baruq nu bacuq ruen, mu kemos. Oleh aplikasi senun, aplikasi aran. La ilaha illallah. Mu kese kegagah, mu kinges. Padahal deme bedait jaq maq ruen. Jamaah yang dimuliakan Allah, mana TikTok, TikTok naniki coba iya ntan tajahange ate nta Allah, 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 Allah. Naniki baruq ne solah. Uli ndeq kebalaq de TikTok, laguq dendeq kecanduan. Ha? Iman, Islam, ihsan, tauhid, kance makrifat, ye isi imane, ye isi penyadue, ye isi atene adeq saq dendeq lale lalo jok Deside Allah Taala. Dendeq lale lalo ojok Baginda Nabi Besar Muhammad. Jari namun tuah ajahang zahir batin tenurut manut jok Deside Allah kance Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka jati selamat sesuai dengan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Selamat. Dendeq telale lalo angkat TikTok, bete gawe. Waktu nempriapang semame nengkah mpriapang semame mangkin. Siapa? Lantaran TikTok. Wa na'udzubillah min. Adab-adab mangkin telang lantaran apa? Facebook. Nenten dang balaq de niki laguq dendeq pada terlalu jamaah. Ingat nggih pesan. Isi irwan si ibadah zahir batin ni dendeq pada abot. Lantaran namun kalamullah niki berzikir la ilaha illallah. Mu adeq pada kuatang oleh zahir batin. Adeq dendeq saq tao sebute doang, mu adeq saq tao mbe penokon penganjeng kalimah la ilaha illa Allah hu Muhammadur Rasulullah. Tenaq bijen, ajahang bijen, tenaq tetangge-tetangge untuk gawe ibadah. Mu dendeq sebalik kemareh. Mu ye tao waktu-waktu saq hayya 'alas shalah. Bekutuk doang. Saling cerita, oh, meni weh, meni, meni. Ndeq kanggo pada seuzon. Nah, ni. Kembeq nampo de tebeng nyawe siq Deside Allah Taala, manfaatang bilang waktu. Hanya mengingat Allah. Afdal zikri kullu falam annahu la ilah. Coba tezikir dulu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, namun tuah ajahang zahir batin teniki manut, pacu, tunduk leq kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka diharamkan jasad deni yaq tesiksa siq Deside Allah Taala, kance haram jasad niki yaq tetama oleq dalem nerake. Jamaah? Ngantok? Ngantok? Kenang jangan ngantok. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allah, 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 ya Allah. Allah, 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 ya Allah. Subhanallah walhamdulillah. Ya Allah. Ya Rabb. Wa la ilaha illallah. Allah, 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 ya Allah. Allah, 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 ya Allah. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jari, ie tujuan teirup eno adeq nuntuk Allah kance Baginda Nabi Besar Muhammad. Ya ampun, setiap leq dalem zahir teni bedoen tepusake. Pusake niki ie saq wajib oleq inaq, oleq mamiqte, oleq Allah Taala. Mbe saq wajib oleq Allah Taala, ndeq naraq oleq inaq kance mamiqte. Mele ndeq ketaon? Jamaah mele ndeq ketaon? Pusake leq Allah Taala niki pertame penyerminan, pendengah, pengambuq, peruniq, nggih, kance nyawe. Oleq ibuqte niki araq empat, bulu, lendong, isi, daraq. Dendeq pusake tanaq be pade pesiaq. Dendeq pusake kepeng be pade pesiaq. Cobaq pusake awak kaji, boyaq bete adeq penggitan manusie. Pedas. Benar. Oleq inaq empat, bulu, lendong, isi, daraq. Lime teromboq empat pire? Siwaq. Ha? Ye kelueq siwaq ruen loang toleq awak manusie. Cobaq pigung-pigung niki. Kelueq loang teniki siwaq. Demen wah siwaq dateng noleq mamiq teniki empat, uwat tolang sendi utek pire jarinen? 13. Ye ampoq taq kurung ediq siq rukun 13. Sai-sai ndeq pacu solat, jagaq lime waktu, berarti salaq noleq Allah Taala, salaq noleq mamiq, salaq noleq ibuq. Laguq sebalik, nggih, sai-sai jagaq lime waktu berarti bakti noleq Allah Subhanahu wa Taala kance ibuq, kance mamiqte. Pedas. Pedas. Tumben jage dengah, ye. Tumben. Oh. Lemaq malik angkaq pesilaq tentang. Jamaah yang dimuliakan Allah, sekutika namun side solat hadirang, nggih, ruen Allah, ruen Baginda Nabi Besar Muhammad, adeq selapuq tunduk anggote badan saq nyembah sujud ojok Deside Allah Taala. Nggih. Ya ampoq, dendeq saq bareh takbiratul ihram, Allahu Akbar, pedas ruen semet semame. Hah? Allahu Akbar, pedas ruen bangket. Cobaq namun sembah sujud Deside Allah, telangang dunie nde juluq, jamaah yang dimuliakan Allah. Bareh tehadirang dunie nde malik. Hah? Sanggup de jamaah? Namun sembah Allah Taala, sujud jok Allah Taala, nganjeng ruku sujud, telangang dunie. Dendeq saq bakat siq basen Deside Allah Taala, napi? "فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون." ونعوذ بالله من ذلك. Allahu Akbar. Nani jaq kusuq sembahyang. Allahu Akbar. Pedas ruen. Apah ki bae pedasang leq atin, nggih? Girang menuntan, jamaah? Girang. Angkaqne mun solat niki bace istighfar juluq. Napi bacen istighfar? Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Jamaah yang dimuliakan Allah, namun tuah muliang leq istighfar, berarti side tunas ampun. Meskipun solah de gaweq sareng solat nike, Laguq mun lain niat niki, fawailul lil musallin allazina hum an salatihim. Subhanallah. Pedas. Angkaq bareh tangenang semame temalik. Namun tuah engkah sembahyang. Lueq saq balute. Araq 50 bebalute. Namun saq bebalu niki tang beng de ijazah. Napi ijazah tadi murah jodoh, dendeq saq jauq-jauq jodoh denggih, amalang surat Alam Nasroh. Coba bace julu. Bismillah julu. Sai-sai mele merari, sai-sai mele rapet jodoh, amalang surat Alam Nasroh. Pire kali ente amalang? Selesai solat niki lime kali. Qabiltu ijazah, coba. Qabiltu ijazah, coba. Laguq mun bedoe semame engkah. Ha? Saq tang boyaq ni saq bebalu kance saq dedare inges. Qabiltu ijazah, coba. Al-Fatihah. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jari adeq pedas-pedas entan teketaon Allah Taala leq dalem solat tenike. Solat niki tebagi jari empat bagian. Yang pertama, solat leq dalem ilmu syariat. Kedue, solat leq dalem ilmu tarekah. Saq ketelu, solat leq dalem ilmu hakikat. Leq keempat, solat leq dalem ilmu ma'rifatullah. Yang dimuliakan Allah. Jari, teberajah adeq saq husuq leq dalem solat nike. Pertame, bace istighfar, saq kedue, tebace surat Qul a'udzu birabbin nas. Adeq teberlindung ojok Allah oleq godaan setan dait jin. Ha? Paham? Terus saq ketelu, bace, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Ibadah pelungguh niki dateng oleq Allah, musti yaq kembali ojok Allah. Ye muraq sebenar, laguq kadang-kadang abot lah. Laguq mudah-mudahan mun tang engat-engat di jamaah niki, ye rajin. Jamaah. Seneng deh. Ngantuk. Masya Allah. Tumben dah ngaji oleq awal ngaji ye nongaq-nongaq doang. Keleleq-leleq doang. Ye, para naransan. Maka Allah Ta'ala bebase, "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannat." Araq sopoq nafsu pade jauq. Dendeq saq nafsu amarah. Dendeq saq nafsu talon atene. Nafsu gedek, nafsu sak, muq meriq, muq medet. Nah, napi tejauq nafsu niki, jamaah? Nafsu mutmain. Napi kenen mutmainnah? Mutmainnah ni jiwe-jiwe saq bersih, jiwe-jiwe tenang, jiwe-jiwe tentram, jiwe-jiwe dame. Mekar dame jari. Jari namun wah mutmainnah zahir batin teniki jamaah, berarti rapet oleh Allah. Berarti rapet oleh baginda Nabi besar Muhammad. Nah, mau pada ingat-ingat sendiq teman solat, nggih, baca istighfar, nggih. Baca qul a'udzu birabbin nas, baca pusalli, terus baca inna lillahi wa. Pedas? Pedas? Ya si romboq, enu deneq sabar. Allahu Akbar. Namun girang leq sempi. Wah, nendeq mangan sempin. Sengaq saran solat niki jamaah muraq laguq ie sekat. Namun tendeq berajah muq piran. Nggih. Jari, ie saq tesiepang nike, nggih. Pertame, niat. Baruq tengah nganjeng. Dendeq tesaq nganjeng terus niat. Saq niat kedue. Jari, leq dalem ingetan kolbu atau aten tenike, jauq-jauqang dunie juluq. Namun tiaq menghadep ojok Allah. Karena kembeq nampuk te menghadep ojok Allah, karena dasar tecinte mahabbatullah, mahabbatur Rasulullah. Ngantok jamaah. Wah, bian nane dendeq pade pirem. Kembeq no ampun pirem nane ndeq kanggo. Tamem penyakit, tures-tures bareh pinengen. Pineng siape? Si utang. Tang ijazahang de saq kedue, sai-sai penoq utang, amalang surat Alam Nasroh. Paham? Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Muq bace Alam Nasroh siwaq kali to leq ate. Tegene ate ente seni. Nunas jok Allah Taala petunjuk. Qabiltu ijazah. Coba. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Ya Rabbana nastaghfik. Ya Rabbana nastardik. Antal jawadul halim, wa anta ni'mal mu'in. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar قبل الفناء والهلاك. يا عمود دنيا ودين، يا أرحم الراحمين. Belian side. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. وما لنا ربنا سواك يا حسبنا، يا ذا العلا والغنى، يا قوي يا متين، يا أرحم الراحمين، يا الله، يا أرحم الراحمين، يا الله، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلم. نسألك واليقين العهد لكن نسقيم على هداك الوميم، ولا ندعي المعين، يا أرحم الراحمين. Ya Allah, panjangkan umur. يا أرحم الراحمين. Ya Allah, bukakan rezeki. يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا ربنا يا مجيب، أنت سميع قريب، يا ساق واسع رحيم، فانظر إلى المؤمنين، يا أرحم الراحمين، يا الله. Jagalah desa dusun kami, ya Allah. Jauhkanlah dari fitnah, ya Allah. فرج على المسلمين. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم، وأنت نعم المعين، يا أرحم الراحمين. Ya Allah, cabutlah bala, ya Allah. Ya Rabb. Ya Allah, lindungi saudara-saudara kami di Palestina, ya Allah. Ya Allah, jagalah mereka, ya Allah. Hancurkan para musyrik, para kafir, ya Allah. فرج على المسلمين، يا أرحم الراحمين. Ya Allah, angkatlah kesukaran, cobaan, gangguan, ya Allah. Hanya Engkaulah yang Maha Agung. Hanya Engkaulah yang Maha Tinggi, ya Allah. Kupasrahkan kepada-Mu, ya Allah, dengan berkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya Allah. Ya arhamar rahimin, farrij alal muslimin. Mudah-mudahan kajian sore hari ini araq manfaat, mudah-mudahan jari ilmu zahir batin pelungguh. Kurang lebih tiang mohon minta maaf, beribu maaf. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina ya maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilahi antal maqsud, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa ridhaka matlubi, ihdinas siratal mustaqim. A'tini mahabbataka siratal ladzina an'amta 'alaihim, wa ma'rifataka ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, wa ma'rifataka ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salamatan fid din, wa afiatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi syakaratil maut, fi syakaratil maut, fi syakaratil maut, wa najana afwa indal hisab, wa najana afwa indal hisab, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ya arhamar. Ya Allah, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Ya arhamar rahimin, ya